kugira ngo tubashe kubana. Rero mwese Imana ibaho umugisha, ndabahaye ikaze mu ijambo ry'Imana. Imana ibagire neza. Haleluya. None kubera umwanya hari nabandi batateranya hano ku cyumweru, twavuze ibintu bitandatu aho tubonera gutabarwa kwacu nk'abakristo. Igihe dutewe n'ibyago n'amakuba, igihe turi mu bibazo, tugomba kumenya ahantu tugomba gutabaza, ahantu ubutabazi bwacu buturuka. Hanyuma ibyo bikatubamo bigahinduka ubuzima bwacu, ntibitume wenda ushobora kubabayika igihe ufite ikibazo, ukaba uzi ahantu ushobora kugira gute, ushobora gutabaza. Bwana asifiwe. Ijambo rya mbere muri ibyo bintu bitandatu twavuze gutabarwa kwacu kuva ku Uwiteka. Ijambo rya kabiri, gutabarwa kwacu kuva mu kwizera. Iyo dufite kwizera, kwizera gutuma dutabarwa n'Imana. Iyo dufite kwizera, kwizera kuragutabara mu gihe cy'akaga, mu gihe cy'amakuba, mu gihe cy'ikibazo. Kwizera gusa Imana yakurangizamo kwizera ugatabarwa. Ijambo rya gatatu, gutabarwa kwacu kuva mu masengesho, gusenga Imana. Urashobora gusenga Imana, muri uko gusenga Imana, Imana ikagutabara wagiye imbere y'Imana ugasenga. Ijambo rigira kane, gutabarwa kwa kuva mu ijambo ry'Imana ubwayo. Ijambo ry'Imana, ubise ijambo ry'Imana muri wewe, rirashobora kugutabara mu gihe cy'akaga cyangwa mu gihe cy'amakuba. Ijambo rya gatanu, gutabarwa kwacu kuva mu kuririmbira Imana. Hari igihe ushobora kuba ufite ikibazo ariko waririmbira Imana. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Waririmbira Imana, Imana ikagutabara ukoresheje kuririmba gusa, Imana ikagutabara. Amen. Icyanyuma, gutabarwa kwacu kuva mu guceceka. Hari intambara zimwe udashobora kunesha uhawe uvuga. Hari intambara zimwe uhura nazo cyangwa uba mu buzima bw'ibibazo runaka, wowe ukagira ngo kuvuga niko gukemura ikibazo, ariko guceceka konyine mu kibazo mu gihe runaka birashobora kugutsindira intambara. Hanyuma muri iri jambo rya mbere twavuze ngo gutabarwa kwacu guturuka ku Uwiteka. Dawidi yabivuze neza, aravuga ngo gutabarwa kwacu guturuka ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Dawidi yari mu bihe bikomeye. Murayaza ayo makuru sinyasubiramo, twaranayavuze ku cyumweru. Dawidi murabizi ko Imana yamutoranije itumye Samweli ngo aje kumwimikisha amavuta, ariko Sawuli niwe wari ku ngoma. Hanyuma aragenda mwimikisha amavuta, ariko umwami yari ahari wa Isiraheli, Sawuli yari ahari, yari ku ngoma. Bigera igihe Dawudi araza aja ibwami, ngo ashike ibwami, Sawuli aramunezererwa bikomeye, aramwishimira. Yari afite n'impano yo gucuranga, yarwara yacuranga, Sawuli agakira. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Hanyuma ngo umunsi umwe bavuye gutabaruka, munyumve neza ako kantu, ndama ntambuka rino jambo rya mbere, ngo bavuye gutabaruka, bavuye ku rugamba banesheje, ngo abadamu abagore ngo batera indirimbo, baravuga ngo Sawuli yishe abantu ibihumbi, ariko ngo Dawidi ngo yishe abantu inzovu, yishe abantu ibihumbagiza. Iryo jambo ngo ryama rigenda ricumita mu mutima wa Sawuli. Sawuli ngo agira ishari rikomeye, ngo yumva ngo ukuntu Dawidi ahawe icyubahiro, iwe ntiyagihabwa nk'umwana. Naho urwango rwama rutangira rwa Sawuli rwo kwanga Dawidi. Amugirira ishari rimwe rikomeye, atangira kumuhiga.
yamuteye amacumu ibihetangabo hafi bitatu. Nasomye bibiri ijambo ry'Imana, yagiye amuhusha amutera icumu kugira ngo amwice, ntibikunde kubera ko Dawudi yariho umugambi w'Imana. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Hari ibiduhiga kugira ngo byice ubuzima bwacu, ariko uhumure, hari icyo Imana yakuvuzeho, ntabwo iyo myambi izaguhinguranya, ntibishoboka. Amen. Nimba hari icyo Imana yakuvuzeho, mukozi w'Imana, mukristo mwene data, hakaba hari icyo Imana yakuvuzeho, Humura. habe nubwo Sawuli azotera amacumu, azofata urusika, ntazagufata kubera ko uri mu mugambi w'Imana. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Hallelujah. Hanyuma ivyo bihe bigenda gutyo kugezaho Dawudi ngo yabonye ko bitoshoboka, ngo arahunga. Haleluya. Hallelujah. Ahunga ishari. N'uyu munsi dufite abantu bagira ishari Benshi. kandi bari mu nzu y'Imana. Yego umuntu niyo kundwa na bose, abantu bose ntibagukunda, naje abantu bose ntibankunda, ariko hari umwuka wa Satani uzutera umuntu ishari kukiza umuntu yakoze, wowe ukagira ishari rikagushengesha neza umutima wawe, ukagendana umutima wo kumva ko ufite umubabaro wa runaka. Yego. Wo n'umutima wa Sawuli, wo n'umwuka wa Sawuli w'abadayimoni. Dawidi ngo arahunga aja mu misozi iyo ngiyo. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Ko ndagendera kuvuga rino jambo, yavuze ngo nduburira amaso yanje ku misozi. Haleluya. Hanyuma ngo ashitse iyo ngiyo aramuhunga, akomeza kuba iyo n'abandi bantu bari bajanye nawe, ngo hagera igihe, Bwana sifiwe, Amen. Samweli nk'umuntu wari wamwimikishije amavuta arapfa. Ari muri ivyo bihe bikomeye, Dawidi aravuga ngo nduburira amaso yanje ku misozi, ngo mbega gutabagwa kwanje kuzaturuka he? Aravuga ngo gutabagwa kwanje guturuka ku Uwiteka waremye ijuru n'isi. Bwana sifiwe. Amen. Ngo ntazemera ko ibirenge byanje biteguza, ngo ukurinda ntahunikira ku manywa na nijoro. Uwo ni umwami wa Isiraheli. Haleluya. Ni uturinda ibihe byose. Ubutabazi bwacu buturuka hehe? Buturuka ku Uwiteka. Mbwira uwo mwicaranye ngo gutabagwa kwawe guturuka ku Uwiteka. Amen. Ijambo rya kabiri, kwizera. Twakuvuzeho amagambo menshi, ariko Bibiliya yaravuze ngo kwizera ni ukumenya rwose udashidikanya ibyiringirwa ko bitazaba. Niwagira kwizera uzabona ubutabazi bw'Imana. Hari abantu benshi bagize kwizera, bari bafite ikibazo gikomeye, ariko bafite kwizera Imana irabatabara, Imana ibagirira neza. Haleluya. Tugendane kwizera muri twebwe, tuzotabarwa n'Imana. Ijambo rya gatatu ariryo mvuga twari tugezeho, gutabagwa kwacu uburyo kuva mu masengesho, gusenga Imana. Yego. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ndavuga umuntu umwe gusa, nari nyinshi tuza kuvugana ku bantu basenze, ariko ndavuga umuntu umwe kugira ngo dutambuke gutabarwa kwacu kuva mu masengesho. Uraza kumva uburyo uyu muntu yatabawe yasenze Imana. Hanyuma ndasoreza gutabarwa kwacu kuva mu guceceka, gukomoka mu guceceka. Imbere y'ikibazo ugaceceka, Imana ikagutabara. Haleluya. Amen. Samweli wa mbere igice cya mbere tuhere ku murongo wa 10. Umuntu wihuse adusomere aho hantu, kandi dusome muri Bibiliya zombi, Bibiliya yera, ijambo ry'Imana na Bibiliya y'ikirundi. Mubanguke ababifite basome kuko sinza gutinda. Hanyuma twumve uburyo uyu muntu yasenze, yahagaze mu gusenga, Imana iramutabara. Samweli wa mbere igice cya mbere umurongo wa 10. Igice
igice cya mbere umurongo wa 10 nasonye biri ijambo ry'Imana. Haravuze ngo Hana yari afite agahinda kenshi, Hana yari afite agahinda kenshi, yari afite agahinda kenshi, ararira cyane. ararira cyane. Dukomeze umurongo wa 11. Yego, komeza komeza. Nuko ahiga umuhigo agira ati, ahiga umuhigo. Yari afite agahinda, ari marira cyane, ariko ashyiraho ikintu cya gatatu, ahiga umuhigo. Uhoraho nyiringabo, reba akababaro umuja wawe ndimo. Abwira Imana ngo, Mana ureba agahinda ndimo n'umubabaro ndimo. Ayo ni amasengesho arimo asenga. Unyiteho ntuntererane. Uniteho ntuntererane, ntundeke, ntuntekure, ntundeke muri iki kibazo. Akana k'agahungu niyemeje, Umve akana k'agahungu niyemeje kuzakakwegurira. Uwo mwana numara kumumpeza Uwiteka, uwo mwana nzamukwegurira, kandi ntikazigera kogoshwa. ako kana ibintu bya tondezi n'ibintu bya salon de coiffure ntazoshayo. Murongo wa 12. Hana amara umwanya muremure asenga. Yafashe umwanya muremure arimo asenga, havuga ayo magambo imbere y'Imana. Eli yaramwitegerezaga akabona iminwa ye, kugeza umutambyi Eli yamwitegereje areba ukuntu akoresha iminwa ye. Ntabwo yarimo avuga, yari ari mu kababaro, ngo amwitegereze abona iminwa yiwe irimo igira gute, inyeganyega, ariko ntiyumve icyo avuga. Yego, kuko yasengaga bucece, yasengaga acecetse. Hana yasinze. Aravuga ngo uriya mugore yasinze, ibyo arimo avuga ni umusinzi. Murongo wa 14. Rangiriza kuri uwo murongo. niko kumubwira ati uzakomeza gusinda kugeza ryari? Waretse inzoga. Murongo wa 14 warangiye. Reka turekere aho ngaho. Yesu ashimwe cyane. Amen. Tuzamure icyubahiro cy'Imana. Haleluya. Reka aho urakomeza usome ni inkuru z'uwo, ariko reka tumuvugeho amagambo makeya. Ana yari afite ikibazo. Ana yari afite umubabaro. Ana yari afite agahinda karuta uko abantu bokamenya. Buriya umubabaro w'umuntu uzwi na nyirawo. Agahinda k'umuntu kazwi na nyirako. Abandi barashobora kugerageza kukamenya, bagafatikanya nawe cyangwa nanje tugafatikanya, ariko agahinda kimbisiriya mu mutima kamenywa n'urya muntu nyirako. Yego. Yari afite agahinda gakomeye, yagendaga mu minsi mikuru akajana n'umugabo, ariko yari afite agahinda gakomeye ko kubura urubyaro. Nta mwana wacyarukaga mu rugo rwabo, kugezaho Elukana yavuze ngo ntibishoboka, umudamu wanje ni ingumba. Aragenda azana umugore wa kabiri, Yego. witwa Penina, ngo ashike uwo mudamu arabyara, agira abana b'abahungu n'abakobwa. Ariko ntibyaje korohera nanone, Ana ntibyamworoheye na gatoya. Penina ngo yabaye icumu ryo gucumita mukeba we, ngo yabona abana akamubwira ngo wewe nta bana ugira. Amagambo yamucumitaga agatuma Ana asubira kandi kubabara bikomeye, ngo akarira. Nasomye Bibiliya ijambo ry'Imana yavuze ngo yageze naho amusanga mu nzu y'Imana. Mu byumve bene data, akamusanga mu iteraniro ry'abera, akamucumita ayo majambo kugira ngo amwereke ko ababara. Hanyuma Yego. Yesu ashimwe cyane.
hanyuma nawe umanura ikibazo cyawe uko kimeze, ucumva uko gihagaze. Hari n'abantu bashobora kugushinyagurira mu kibazo urimo, bakacita ayandi mazina. Ni abantu bakeya muri iyi si mu kibazo cyawe muza mufatikanya ukumva ko mubabaranye. Ni abantu bakeya, ni abantu bake. Ahubwo abenshi baravuga ngo wenda byagenze uko, abandi bakabyita amazina aya, abandi bakabyita ayandi mazina, abandi bakabyita ibi. Ariko umuntu mubabarana mu kibazo ni umuntu wawe, ni umuntu urimo umwuka w'Imana, ashobora kukubwira ngo mwene data ihangane, cyangwa akagufasha gusenga. Ana yari mu kibazo gikomeye. Umubabaro cyangwa agahinda kaza kimura ibyishimo muri wewe. Hari igihe agahinda kakwimuramo ibyishimo, kakakwimuramo ibyiringiro, kakakwimuramo kwizera kubera ikibazo urimo, cyangwa ugenda ubona kidashira. Rimwe na rimwe Satani akaguteza intege nke yuko icyo kibazo kitazorangira. Haleluya. Nicyo kibazo Ana yari afite. Tube nk'abaheza Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Nicyo kibazo wowe ufite nawe. Ariko muri icyo kibazo Ana yari afite, yakoresheje ikintu gikomeye nifuza ko nawe wakoresha muri iki gitondo, hanyuma Imana ikagutabara. Haleluya. Arasenga ngo arangize ashyiraho umuhigo. Turi mu gusenga tugashyiraho imihigo, ariko ntituyihigure igihe Imana yakoze. Imana tubabarire. Ukaje imbere y'Imana ufite ikibazo, ukaje imbere y'Imana ufite agahinda, ukavuga ngo Mana nunkorera kino kintu Mana, nukuri nzogutangira ishimwe. Imana ikabyumva kenshi, Imana ikabona umubabaro wawe, Imana ikabona agahinda kawe, Imana ikumva gusenga kwawe. Harya umuntu atogira icyo akumarira, Imana ikamucamo kugira ngo agire icyo amara. Hanyuma ukagira ngo byavuye mu bwenge bwawe, ukagira ngo wenda hari uko wabigenjeje kugira ngo bikunde. Ya mashimwe ukayibagirwa, ya mashimwe ntuyaha agaciro, ya mashimwe ntuyatekerezeho. Ana aravuga ngo nugira umwana w'umuhungu ukamumpeza. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Imana nigira icyo ikoze kuri cya kibazo cyawe, nzomuguheza, azoba mu nzu yawe ibihe byose. Yesu ashimwe cyane. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Iyo usenga ugashiraho umuhigo, wa muhigo Imana ikarangiza mu mutima wawe ko by'ukuri Imana nikigukorera utanga byashimwe, uhigura wa muhigo, nta kabuza ko Imana yoreka kugutabara. Ntibishoboka. Amasengesho Ana yasenze, Imana yamumaze umubabaro wiwe. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Amen. Imana ikumara umubabaro Cyane. Yesu ashimwe cyane. Amen. Amasengesho usenga cyangwa uzofata yo kuba imbere y'Imana, duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Witege ko Imana ishoboye kumara umubabaro wawe wasenze. Uwo mubabaro Imana ishoboye kumara mu izina rya Yesu. Hana yari afite ikibazo gikomeye, ariko mu mubabaro we Imana yamubereye igisubizo Gikomeye. Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe. Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe. Amasengesho azamara umubabaro. Biteye ubwoba. Amen. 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 Amasengesho azamara umubabaro. Mbwira uwo Cyane. azamara umubabaro ni ukuri. Ni ukuri azamara umubabaro. Umugore wari urwaye imyaka 12 avirirana, ngo aje mu baganga agerageza kwivuza birananirana, atanga amafaranga yari afite, ariko ntacyo byamumariye. Ariko ngo umunsi umwe yumvishe inkuru za Yesu. Duheze Yesu icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Ngo aragenda aca hagati mu bantu, ngo aravuga ngo nubwo nokora gusa ku mpuzu ziwe gusa nkamukoraho, hari igitangaza nobona. Ngo aragenda ngo aca mu bantu, ngo akora ku ihuzu yiwe, ku musozo w'umwenda we, ngo uwo mwanya
ngo isoko y'amaraso yarimo ivirirana muri we ngo yumva ko abaye muzima, icubahiro kibica Imana. Haleluya. Amen. Amasengesho azamara agahinda, amasengesho azamara umubabaro umuntu yaba agendana igihe kinini. Atukuza. Gutabagwa kwacu kuva mu gusenga Imana. Nitwasenga Imana, Imana izadutabara. Nitwiha Imana mu masengesho, Imana izadutabara. Haleluya. Genda wiherera usenge, hajya abantu batakubona, uvuge ngo nje imbere yawe Mana. Waravuze ngo abarusha n'abaremererewe nibazi wawe urabaruhura. Ndarushe n'iki kibazo, ndarushe n'iki kibazo. Iki kibazo kinteye agahinda gakomeye, kandi ntukabeshwe muvandimwe. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Hari abantu baza bagira ngo hari abantu batagira ibibazo. Ntabo. Imana irashobora kubikurinda, birashoboka. Ukakigira, Imana ikakikurindiramo, Imana ikaguheza kunezererwa muri cyo, Imana ikaguheza ibyiringiro muri cyo, ukizera ko Imana izagikemura. Ibyo ngibyo ni ubuzima tubayemo twese. Ariko nta muntu ushobora kubaho ngo avuge ngo ni parfait, nta kibazo ashobora guhura naco. Ntawe. Turashobora gusumbana mu bibazo, turashobora kuba mu buzima bw'ibibazo bitandukanye, ariko nta muntu utagira ikibazo. Ntawe. Ariko umuti numwe nuko dusenga. Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe. Gusenga ni umuti w'ikibazo. Gusenga ni umuti w'umubabaro. Gusenga ni umuti wo kwishimira Imana. Gusenga ni umuti wo kongera kandi kurema mu byiringiro, ugatumbira Imana, ugategereza Imana ko ishoboye kugutabara. Haleluya. Cyane haleluya. Haleluya. Amasengesho amara umubabaro. Nimba Imana yaramaze umubabaro wa Ana, nawe ishoboye kukumara mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Reka tuje mu gice cya 4, gutabagwa kwacu kuva mu guceceka. Ndasoma gusa n'indangiza dusenge. Somera mu gitabo cya Kuva 14 umurongo wa 13 n'uwa 14. Wumva abantu bacecetse, hanyuma Imana irigaragaza, Imana ikora ibitangaza. Yego. Hari umugani umwe nkunze no kwandika kuri stati, nawe usomye ahantu ariko ngo ni umugani uva muri biriya bihugu bya Aziya. Baciye umugani baravuga ngo kuvuga ngo ni ifeza, ariko ngo guceceka ngo ni zahabu. Murumva igikomeye ari iki? Guceceka. Guceceka nibyo bikomeye kuruta kuvuga. Ariko ntituvuze ngo tureke kuvuga, ariko kandi guceceka nabyo birimo ubutwari kandi birimo ubutsinzi. Ngahe dusomere aho hantu hanyuma tuze gusoza. Kuva 14 umurongo wa 13 n'uwa 14. Mose asubiza abantu ati mwitinya, mwihagararire gusa aho murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi, kuko abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. 14. Uwiteka ari bubarwanirire, namwe mwicecekere. Amen. Amen. Uwiteka ari bubarwanirire, namwe mugire gute? Mwicecekere. Namwe mugire gute? Mwicecekere. Intambara ni yande? Ni ya Yesu. Intambara ni y'Uwiteka wenyine. Yesu ashimwe cyane. Hari igihe usaba n'umubonano ngo mubonane n'umuntu, mukunze kubikora mwese. Nta kindi kizagiye agaciro ibiganiro byanyu ko gushika mukabonana, warangiza ukavuga undi agaceceka. Sinzi ko muza mubibona cyane. Je niko mbibona.
wahaye umuntu umwanya ukamuha agaciro ko kuganira, birakwiriye ngo nushika aho mwahuriye ufata ijambo ry'ibyo umukenereye, agaceceka agategera ibyo umubwiye byose, yarangiza nawe ugaceceka akagusubiza ku byo wagize gute wamubashije. Niko gaciro ko kubonana. Hari abantu bamwe bagira akajagari, wenda mwahana gahunda yo kubonana n'uwundi muntu, muricaranye ko muraganira, ngizo za telefone, kujya uba wamuhaye agaciro gakeya, ubahaye agaciro wa wundi urashobora kumubwira ati gatoya reka nitaba uno muntu, ariko agaciro ko kubonana nuko umwavuga undi akagira gute agaceceka, kamumva, agaceceka kamutegera. yego, bishaka kuvuga iki? Nukuvuga ngo kajya agaciro wahaye umuntu ko kumutegera, hari igihe umutura ikibazo kubera kugutegera no kukumva akabasha kugira gute kugikemura cyane. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya, Haleluya. Guceceka imbere y'Imana. Hari abantu baza baje imbere y'Imana bagiye gusenga, ukagira ngo uraga umuvuge gusa, birasaba kuceceka ugatuza ukabwira Imana, wamara ugatuza ugategereza icyo Imana igira gute ikora. Yego, Hari n'igihe tuba mu ntambara ukagira ngo wowe kurwanisha amagambo niko gutsinda. Hoya, duheze Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya, harimo ibanga rikomeye n'ubwenge bukomeye bw'Imana. Bibiliya iravuga hariya mu Migani, nasomye aya magambo arantangaza. Havuze ngo urinda iminwa ye aba agaragaje ubwenge, umuntu ufite ubushishozi bwinshi aricecekera. yego, Uwihutira kurakara aba afite ubwenge bwinshi. Uwihutira kutarakara aba afite ubwenge bwinshi, ariko uwihutira kurakara ngo akuze ubupfu. nakubwiye, Neza nukenera gukuza ubupfu muri wewe,